Udah bos, udah kita tagih-tagihin. Yang belah sono mah, ji, halus udah itu mah sama kita. Beres, kerjaan kayak gimana juga sama kita mah udah bos. Ini kita mau kemana lagi nih, ji? Yang belah Tegalangus mah belum mono, belah pojok. Iya, nah yang udah mah no Babakan Asem, Cogrek, tuh udah semua bos. Ini terus kita kemana lagi nih? Iya sayang, Ede lewer. Iya, tuh nanti juga Aa bakal ke situ. Heeh. Atau emang Neng doang yang kangen, atau Aa juga sama kangen. Iya, iya makanya sabar. Ya, ya kan kata Neng, katanya kalau sabar sayang Allah. Nah bener. Iya makanya sabar gitu Neng. Iya nanti juga nih. Ya ilah jam berapa lagi? Iya nanti ya, jam 3 ada ya. Jam 3 nah ke situ. Iya, ini soalnya motornya lagi dipakai kan. Biasa lah orang miskin, minjem ke AA. Iya, iya emang kagak tahu malu banget emang. Iya, iya makanya sabar ya Neng. Udah pokoknya ntar kalau AA ke situ, Neng pokoknya ngeliat AA cengoh. Udah, pasti kaget kalau ngeliat AA. Tuh. Iya, makanya Neng sabar. Nih, ah? Nih, makanya ntar AA juga ke situ. Nih pokoknya Neng kaget. Iya nih, AA pasti ntar kayak Ade Baron. Iya di TV apa namanya tuh? Iya, Aldebaran. Iya udah, ntar gak pasti Neng cengok kalau ngeliat AA. Udah, ntar ajak jalan-jalan. Iya, kita keliling Jakarta. Ah, iya ke Cengkareng, ke Telukong. Ah, iya, belum pernah kan lu ke Telukong? Iya, ke mana lagi? Ke Menceng. Ke Menceng? Ye, mohon maaf aja ini mah bos. Atau Menceng mah udah bukan bagian kita. Terus ke Grogol. Ke Grogol. Iya tempat lu. Iya bercanda ayang, iya bercanda. Iya ke Grogol. Mau nggak ke Grogol? Si Joko pun itu mah bagiannya daerah atas dia mah. Menceng tuh dia mah. Rawa piring apa rawa bokor dah. Dia mah kali deres. Udah bukan bagian kita lagi, bos. Nggak mau. Emang? Lagian ngapain ke rumah sakit jiwa? Nih, ke Ancol ya. Iya emang bagus Ancol wisatanya. Buset. Kalau mau kita tagih daerah Menceng atau ada tambahan, bos? Iya, ngeliat lumba-lumba kayak lu. Iya bercanda, bercanda. Wah, gue ambek lah. Yaudah ini A, mandi dulu ya. Iya soalnya udah bau matahari ini badan. Ya, yaudah, udah tunggu aja di rumah ya. Heeh, iya udah. Kita belum beres, sudah ke menceng-menceng. Atau yang belah Tegalangus saya belum kita tagih, bos. Masa ilok kita udah dioper aja ke menceng. Ih, kalau mau kita tagih ke menceng, kudu ada tambahannya, bos. Buset. Iya. Atau ntar kalau udah ditambahin mah kita pen WD gaspol. Heeh. Mau kagak nih, bos? Pokoknya malu sama kita mah. Jangankan menceng. Tanjung Priok gano yang jauh, kita Uber, bos. Gila, kita makan duit kenceng. Iya, siapa yang kagak kenal duit? Iya. Sekarang mah pun, bos. Orang kagak kenal warna kulit, kenalnya warna duit. Begitu kan? Ya udah nih. Iya. Ngomong-ngomong berapa nih, bos, tambahinnya? Jangan warna kuning sama warna hijau. Merahan, agak 5 lembar lah ya. Cukup kita ke menceng mah. Iya, ntar kan kalau di jalan mah kita bisa makan. Makan padang, makan warteg. Bukan wartegnya, bos, yang dimakan. Buset dah. Itu yang bener aja. Yaudah. OTW. Ya udah, pokoknya kita sampai kantor nih. Agak jam 5 dah, 5 sore. Iya udah. Ya siap. Tuh, Bos. Eh, terbalik. Ini lumayan buat tambah-tambahan kebutuhan keluarga. Belum lagi si Uce pengen beli topi. Iya. Udah. Mau kemana kayak udah kepung aja. Duit mah kejar. Nggak dikejar mah dipatok ayam. Begitu pun. Nah, udahlah. Ah. Pakai ini dulu. Waduh. Pakai dulu. Set. Tunggu rapi gua. Aduh. Banyak. Oh iya, dalam. Kalau pengendara itu harus mematuhi kekomplitan jalan gitu. Helm. Nah, penenak. Jangan ditilang. Tahu sendiri, daerah Menceng mah polisi mulu. Menyagrok kayak di situ. Perlu dah. Ah, mantap. Buset. Celana udah dodoran ini gua. Apa nih? Ini ya. Tas gua ini. Loh, buset dah. Ah. Ih, tolol bener. Pakai motor gua pakai ketinggalan. Tih. Loh. Ini cakep. Udah ayo berangkat. Buset, masa gua jalan sama cewek pakaian gua kayak mau gogo. Ih, ini mah gua kudu rapi. Duh. Saking ayah nih gua sayang. Lah, kalau gua sayang mah udah gua tinggalin tuh lah. Nah, lu pokoknya gua usahain dah biar dia seneng. Pun kalau dia seneng mah gua juga seneng ikut. Iya. Aduh. Ini caranya gue pakai baju dulu. Sakit orang gila gua. Udah tete gua lari indo-indoyan, perut gua lemak mulu. Aduh. Aduh, capek juga ya larian ya. Gara-gara dia sini lah. Jadinya gua was-was kayak dikepung-kepung anjing gua. Untung gua sayang lah. Kalau kagak sayang mah udah gua buang ke sungai. Pokoknya mah kalau sayang harus diperjuangin, jangan harus ditinggalin. Betul, betul lah. Ada-ada aja lagi, pengen kencing. Tih, nggak tahu buru-buru kali gua. Aduh, kencing dulu lah. Aduh. Aduh, mantep jasa udah iya. Udah kencing mah udah mantep. Buset, apa ini? Tuh, kebiasaan jasa. Atau belum juga nyampe gua ke Menceng. Udah ditelepon aja. Ih, pegel gua mah. Angkatlah. Aduh. Halo. Apaan bos? Atau kita juga belum nyampe ke Menceng ini. Cih. Atuh iya bos. Sabar aja dulu. Atuh sabar bos. Gila, buru-buru jasa. Tuh kita gak belum nyampe ini. Dah. Udah dulu nih. Tih. Begel gua mah, aduh. Udah ya bos. Atuh ntar juga kita beres kerjaan. Iya. Sabar aja. Buset, dah. Atuh belum juga menggerip. Gila. Udah dewek mah nang dim aja bos. Tih. Baru juga nyampe di mana ini? Kebun apa itu? Udah. Tegak kita ke situ. Iya. Udahlah. Lewer jasa. Tiga pugu-pugu udah. Udahlah. Bos tolol. Nah. Itu sabar orang mah. Buset. Kepala jamblang. Ih, ngapain ini dia? Roman-romannya mah, setelannya mah udah oke si Acep. Kebetulan emang lagi begini yang gua cariin. Baju udah oke, celana oke, wah, sepatu lebih oke. Kalau dilihat-lihat mah luas juga nih kebun. Hah, gue bilangin aja ke bos, ya pendi lagi nyari tanah. Gue caloin per hektarnya ya 1 meter 1 juta. Ntar kalau 5 meter 5 juta. Gue caloin 1 juta 6 juta. Ya ilah. Duit lagi aja urusan mau gue ini. Yaudahlah, ntar gue kabarin. Dia lagi mau bikin apa itu, apartemen apa pabrik itu. Udah, gue bilangin sama gue ini. Pokoknya wes. Buset. Taplok. Lu selamat lu, pakai ngagetin segala. Ini lu romannya lagi gumbila. Gumbila dong. Ah, wah, tuh gue lihat sekarang mah, udah berubah gua. Lah, kagak main lagi sama lu. Sombong amat lu, Cep. Atuh lu dari orok dulu main sama gua. Tapi segede sekarang sombong. Sama lu mah gak ada perubahannya, gitu lagi. Sombong amat lu, Cep. Dulu kecilnya main sama gua, main tetepongin monyet yang pala lu masuk kaleng. Sekarang mah belagu udah gede. Bukannya begitu, Ndok. Bukannya gua belagu. Iya. Gua kalau main sama lu aja emang gak ada perubahan, Ndok. Lu lihat aja setelan apa begitu. Cih. Weh, Cep, lu jangan merasa orang kaya. Lu juga masih miskin. Ndok, justru Ndok, kita belajar sombong dari sekarang. Yih. Jangan begitu, Cep. Begitu yang kagak didemenin sama orang. Kagak didemenin? Iyalah. Atau mendingan kita orang punya tapi belaga miskin tuh baru. Begitu. Jangan kita orang miskin belaga orang kaya. Oh. Oh, maksud lu mah kita orang kaya nih? Iya. Tapi miskin gitu? Iya. Jangan sombong. Iya. Oh, begitu tuh. Itu baru kelihatannya indah. Jangan miskin ngakunya orang kaya. Ini kayak lu nih. Kayak pun kayak gua. Ini lu model-modelannya model-modelan orang kaya. Makanya, Ndok, congoran lu kunci dulu, mit. Tih. Perlu dikunci. Nih, duduk sini. Gua ceritain. Ya. Kenapa lu? Jangan didudukin. Tih, ini lau nih orang. Tadi suruh duduk gua. Ini jangan didudukin. Buat empuanan gua, Ndok. Atau habis gua di mana? Di situ tuh. Tih, sono nyogrok. Teh si PA atau gua kongko sama lu atau itu jauh dari situ mah. Ya udah, gua situ dah, ayo. Ya, lu situ. Ya, lu sono. Lu situ. Gua sini. Ya. Lah kan motor gua, Ndok. Iya, kan motor lu. Goblok, itu situ tuh. Nih, jadi begini. Emang lu mau ceritain apa? Hah? Emang lu mau cerita apa? Gua mau cerita apa tadi? Lah, masih muda tapi otak udah pikun. Lu yang mau cerita? Lupa gua, Ndok. Tih, si geblek. Udah, sekarang gua cerita dah. Gua cerita ini mah. Lu? Heeh. Yaudah, lu mau ngapain emang? Oh, tadi gua lupa lagi gua pas larian ya. Lah, tolol. Terus lu lupa, gua lupa, siapa lagi yang mau cerita? Ini, Cep. Gua mau minjem itu lu, Cep, tuh. Apaan? Itu. Apaan? Baju lu sama jam tangan lu sama sepatu lu sama celana lu. Buset. Atuh lu yang bener aja, Ndok. Tih. Baju lu di rumah ada banyak. Kenapa minjem pakai pakaian gua? Cep, ini mau please minta tolong sama lu. Gua suruh cewek gua suruh datang ke rumahnya. Ini gua pemakaian, lo kan gua pemakaian begini, Cep. Bagus juga ndo celana lu. Udah begitu, emang apa? Buset, Cep, atau begini mah gua kayak orang mau gogo, atau buset malu gua. Atuh nggak apa-apa udah ndo. Tih, daripada lu pemakaian gua gengsian amat lu jadi orang. Buset, Cep, atau bukan begitu, atau namanya kita ketemu sama cewek mah, atau harus yang rapian dikit mah. Tapi lu udahlah, Cep, atuh lu kan temen gua dari orok sampai sekarang gede begini, atuh masa lu kagak tega? Ya sebenarnya gua mah mau ngasih sama lu. Ya gimana ya? Gua ini ada urusan do, penting gua daripada urusan lu. Oh sekarang begitu, Cep, pentingan urusan lu daripada temen lu, Cep. Oke, Cep. Tapi ingat, Cep, kita ingat kecilnya dulu, mandi-mandian bareng, makan bareng, kencing apa bareng, Cep. Ingat kan lu? Ingat gua yang apa lu tuh disemutin. Iya. Mongan sih lu. Sampai semut masuk ke itu gua. Ya gimana ya, Dok? Ya udahlah. Iya, Cep. Oke, Cep. Iya. Boleh, Cep. Iya. Cep. Sekarang, Cep. Gua perlu sekarang, Cep. Sekarang. Sekarang. Udah, Cep. Alhamdulillah, akhirnya gua ketemu sama cewek gua juga. Buru apa, Cep? Cepetan. Weh, Cep, udah oke kan? Udah. Buset, Ndok. Emang? Aduh lu oke. Lah gua KO. Lah, Cep, atuh udah jangan mergi. Ya ilah, sama temenan. Gua pinjam sejam doang, ntar gua balikin lagi. Ya. Ya lo ya, sejam lo ya. Oke, ini gua cuman buat minjem doang ke cewek gua. Buset, atuh gua masih ada urusan ini. Lupa. Apaan lu? Jam tangan, Cep, gua, Cep, sekalian. Takutnya gua ntar di cewek gua kagak tahu jam. Ini jam berapa? Kan ada jam apa? Tahu jam ya. Jam tangan, Cep, sekalian. Lu nggak kira-kira amat, Dok. Udah gua kasih jaket, celana, sepatu. Ini minta jam. Nggak kira-kira lu. Udah napa buru, Cep? Ntar lu mau lewat sejam lu. Kan gua ngakunya sejam doang minjem. Kan ada jam enak udah tahu gua. Udah sekalian, Cep. Iya juga sih, Dok. Kan kalau lu pakai jam, lu tahu jam ya. Iya. Ntar kalau lu kagak bawa jam, lewat 2 jam. Nah, pen 6.000 kenanya. Nah, makanya pen gua janjinya sama lu sejam doang. Ntar kalau gua lewatin 4 jam, 6 jam, 10 jam apa lagi? Iya. Iya nih, gua kasih nih. Mana ya bukanya ya? Itu lu jam dari mana emang? Lah kagak tahu gue ini ngebukanya. Atuh masa lu makainya bisa, ngebukanya kagak bisa. Udah mari coba gue bukain. Ribet amat. Tuh, bisa. Iya. Emang dasarnya lu aja pelit, nggak mau ngasih minjem ke gua lah. Iya sih. Ih, Cep, jangan begitu, Cep. Jadi teman sama Cep. Udah tuh, udah gua kasih jam. Jaket, celana, sepatu, gua bangusan udah. Cep, ngomong-ngomong ini gua cara makainya gimana ya? Ah, tolol emang lu mah. Atuh aja Cep, boleh minjem jaelah. Aduh. Nih. Dah. Budi, jamnya udah kayak emas ini mah, Cep. Emang jam emas itu. Ini emang bener jam emas? Iya. Budi, pantesan pada mencerang begini, Cep. Lu, Cep. Gua ke sononya. Uman ini ke, woi. Gua kasih dulu kayak ke lu. Apaan lagi, Ndok? Ji. Atuh lu jaket udah gua kasih, kenapa minta kasbon? Buset, Cep, gua kagak bawa duit, Cep. Masih gua ujuk-ujuk ke sono ke cewek gua kagak bawa duit. Atuh emang kenapa? Atuh ntar kalau cewek gua minta ono, minta ini, minta itu. Atuh lu minta sono ke bapak lu. Tih, Cep, jailah lu mah. Atuh lu temen gua ini, Cep. Ya. Itu lu banyak tuh duit lu di tas. Iya, Cep. Ada ndo duit mah. Ada, Cep? Ada. Yes. Tapi bukan. Udah jangan banyak ngomong. Keluarin apa, Cep? Ngomong mulu kayak drama. Lu bisa. Iya. Tih. Nampas lu cengkol amat, Cep. Lu mau kasbon berapa, Ndok? Kasbon berapa ya udah yang penting mah gua bisa ngempanin cewek gua, Cep. Nih. Dicepek kurang lah. Udah ya, kurang, Cep. Dulu kurang, Cep lah. Weh, Ndok. Udah, gua minjem dulu. Udah, aduh, ntar besok-besok gua ganti. Ada satu gua ganti, Cep ya. Atuh lu Romana mau temenan dia hilang ngerongrong. Bukan duit gua, Ndok. Dulu, Cep. Atuh gua ke sono ilo kan jalan, atuh malu jalan mah. Kunci motor, Cep. Kunci motor lu mana? Ini atuh lu. Udah duitnya, motor gua lagi. Buset, Cep, atuh gua jauh ke sono, buset. Atuh ke rumah cewek gua, atuh gua jalan kaki mah, atuh kaki gua bangsanya pada bengkak ke sebelah. Ih, gua mah. Udah, Cep, bentaran. No. Udah jalan di motor? Iya. Ini perhatian banget lu mah. Akhirnya ke cewek gua juga. Lu jagain nih motor gua nih. Oke, siap, Cep. 87. Jangan lama-lama lu. Lewer kata gua mah kayak sama gua. Gampang. Sial. Temen ada maunya doang. Teraya. Susah. Kagak ada.